Mêvanê me rojê. Bo pitir xizmetkirina hewên hêja û xweş divî ev rûkem rabûyîne mêvandariyê mamostayê zor berêz mamosta Mala Ehmed Rêkanî, gotarxwîn û pêşnivêşê mizgefta Cûdî li bajarê Dihûkê. Babetê me yê ev rûkep anehiya Xwedê dê li ser wê çendê bîtin ka misilman bo çî hej Remezanê dikin. Çi ser it wê çendê de ku misilman hinde heyvat mînîtin û bi şewqeka geleka mezin û bi viyaneka geleka mezin Ku bizanî dê kengî heyva Remezanê hêt. Daîmen dê dua li wê dê dua ketin Xwedayê xwe ku tu jiyê min bêxiyet meha Remezanê de û ez li vê mehê û li xêr û bêrên vê mehê bê bar nebim. Hejmareka diya pisyarên wekî va me yên amade kirîn dê ji mamostayê berêz hêne kirin. Hînên hêja û xweştivî jî şêne bi rêya wan jimara ew ên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin bo her pirsyara hewe hebîtin. Hîn şêne bigehîne mamostayî dê bersiv ser hêde dan. Mamosta Mela Ehmed dest pê kê tu gele gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû ke bo êvara baş zor spas. Mamosta em bêjîn wekî me li dest pê kê jî gotî musulman daimen li hîviya hindê ye kesanê musulman li hîviya hindê ye ka dê kengî heyva Remezana pîroz hêtin ka dê kengî ev heyve gehîte wî bo yekê bi rojî bît nevêja biket pitir sadaqata detin dilê xwe em bêjîn nerm ket gel xelkî heke dil reqiyek dilê wî de bît. Egerê vê çendê çi ne yan serra vê çendê çi ye? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد داخازش خدي تعالى كان رب العالمين توفيق مبدت بقتنا رجيت في هيفا مبارك وقيامة ورب العالمين طاعتي أم كين رب العالمين بخو حساب بكاتن إن شاء الله. سيدة هجا اگر بين گەڤن و حەتان هو ji destpêkê û heta niho xelkek zêde zêde muştaqê heyva Remezanê. و نفس الوقت که تو ببره خود هیوا رمضانه و ده بینه گله جارا یا کفتیت هاوینه دا و گرمه و نخارنه و نوخارنه و آیا بو چی اف مروه دی حجوین دی کت طبیعت انسان اوه حش خارنت کت حجو خارنت کت مانه حشین کاتیت کت اوه هیوه که مروه تیدا تهنیه تیدا برسیه. آها. آیا سر چیه؟ بو چی؟ یعنی مرو بار ناکد کنگی اف هیوه دید. آن وکی بحث صحابیت پیغمبریت کن صلاوت خود سر بن. هشتا شش حیف ماین بر رمضانه. برهویا پیشوازیا هیوا رمضانه کرد. پشتی پنج هیوا دیف رمضانه را یعنی شینوار و آثارت هیوا رمضان الوانات مانو خمگینه چون هیوا رمضانه بون. بله سر چیت وره ام دی دست پی که چند پیوکا بیجین همیا گریدای وره زور ادی بیجتن انسان اوه يعني عقل يدرك وقلب يحب وجسم يتحرك. كنجي إنسان حشتش تتكت وكنجي نفيانا تشتي تلقريت أكيد أكيد همي لفين جسمي دست بيتكت بس كنجي اف لفينا دست بيتكت بري دو تشت فيت بري وهندي بهنا بهنا جورا جالت لو بيشتن عقل يدرك وقلب يحب وجسم يتحرك. ام دي نمونه كينين بو بنرا دا بتر واضح بيتن. هوالاك دي بيشتن مروفي دناه بيك و بچینه سفرک. چه بو باجره که بید بو سیرانگه که بید بو جهه که بید. مروف دی بیشتی بله. بله. بله دی بیشتی بله. بس بری حشوی هندی بکرد که بچتا وی سفر آن دی بسیار کت. او باجره دست نشاند کت آن او سیرانگه ها دست نشاند کتن ها. هکل وی پیزانین سر وی باجره هبن یه خوشه و او سیرانگه ها گلکا خوشه و ها. دی حش دی حس کت چتا وی سفره. اكيد. وقتی حجه کرنا وی سفره بو چه بو؟ دی برهویا بو وی سفره کت. خود سیدا زانی ناوی سر جهه حجه کردن دف پیدا کرد. حجه کردن ولی که برهویه بکتن گوه. اگر او جهنه بدلوی بیت. حتی رفض جنکتن دی چید بس چونکا حجه کردن تدانه برهویه که وکی یا دلخوش یا لواز بنا کت. Fe vêrê sirçe mirovê misilman heş heyva Remezanê diket û hinde însanê te ji îhtîmala Remezan ber giran bêt û veca veca wekî te hingê dê dibêjtin ev e pîçeyê me belavê ji xwe vekir û vêrê û me'l-ilm mirovê misilman ronka dibarînîtin pêşwazîkirina Remezanê û xatir xwestina Remezanê ji ronka dibarînîtin. Ronket eşqê, ronket viyanê bo vê heyvê sir çi ye? Sir ev e. Eger mirovê misilman bizanîtin ka çi çi di heyva Remezanê de ye, bizanît dê hejêkirin bo heyva Remezanê çêbît. Wextê hejêkirin çêbû dê berheviyê ket. Wena ket nivêjit cumuet lê biçît, wena ket terawîh lê biçît, wena ketin sadaqat lê biçin, wena ket nivêja cumuet lê biçîtin. Ev hemî piştî kengî piştî vê zanînê. Pêxemberê Xwedê silavêt Xwedê ser bin wekî heyva Remezanê tat destpêkê da mizgîniyê de te sehabiya. De biştê qet caekum şehrun mubarek. Eve hat muheqeq heyva serha heyva mubarek. Mubarek. Ev heyva mubarek e. Ya pir xêr û bereket e. Xêr û bereket e bo feqîrê. Çavê feqîrê lê kengî dê dê Remezan hê da êk zikatê bidetê. Xêr û bereket e bo mirovê zengîn. Di wextê zikatê didetin dilê wî rehet dibîtin. Xêr û bereket e bo mirovî wextê rojiyê digirîtin. Som û tesihhu sihetê çêbîtin. Xêr û bereket e ê girtinek çêdibît û berê xwe di îhtîmal e taxekê de, ti mehellekê de çêdibîtin îhtîmal e du cîranê têk bin. Yani îhtîmal e yella kêm car êka do bibînin. Belê dê bînî wextê heyva Remezanê têt xelkê wê mehelê hemî carekê qesda mizgeftê dikin û îhtîmal e yani eke rojê çi çi nebîtin du cara sê cara dê êka do bînît mizgeftê xêr û bereket e êka do dît dê psiyara saxêl êka do ken dê seredana êka do ken. Pêxemberî bo çi ev mizgîniyet da sehabiya? Şinî pêxemberî bi wana digot ka aya çi di vê heyvê de ye? Çi vê heyvê de ye? Taban destpêkê da bên ev heyva he êkiş ezbabê hejêkirina mirovê misilman bo vê heyva he çimkî ev heyve ew mew'ide yê weko ronahiya esmana bo erdê hatî. Hemî kitabê semawî di vê heyva pîroz da Rabbil Alemînê tînayîne erdî de. Suhufê İbrahîmê şeva ewlê Remezan. Tewrat şeşê. Încîl sêzdê. Sêzdê Remezanê. Zebûr hejdê. Qur'ana pîroz pêxember bêjte piştî 24 roj Remezanê çûy. Ji ber hindê yanî dîmahiya Remezanê manewê hemî kitabê semawî ev nimeta Xwedê Teala gelvî beşerî kirî. Çimkî hindî ke menhecê pêxembera ye nur hew ronahiye. Yehdî bihillahu men ittebe'a ridwanehu subule's-selam. Xwedê şerîet eve ye Rabbil Alemin bêjtin ronahiyeke bi vê ronahiya henê yehdî bihillahu men ittebe'a ridwanehu subule's-selam. Hemî rêkê şerîet belê mirovî detê rêkê aştiyê ne. Zor can. Çend hemî rêkê aştiyê ne. Ebe tu bê berê Xwedê her tiştekê Rabbil Alemin ser mirovî wacib kirî dîf here an menfîetekê tê de an yê bedenî an yê yê komalatî an yê bo mujtemi beşeriyetê am. Her tiştekê Rabbil Alemin rêl mirovî girbî neke lê dîf çi îla varareka tît. İذن ev heyva henê ew heyve ya weko Rabbil Alemin ronahiya zor can. Ronahiya xwe li esmana îna xwe lê bo erdî. Belê. Ya dî vê heyvê rojî tê de tê te kirin. Ekîd Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Rabbil Alemin bêjtin kullu amel ibni Adem lehu Zor can. illa as-sawm. Fe innehu li ve ana eczi bihi. Hemî emelê benî Ademê bo wî ye. Bes rojî bo min e. Min e. Mana vê çi ye? Mana ew niye ku ku nivêj bo Xwedê niye. Ne. Belê hindî ke nivêj e sirra îmana mirovî peygamber bêjti du tişta ra diyar bît seyda. Nivêjê dest nivêj. Yani efû dest nivêjê û rojiyê. Her tiştekî insan şêt rîmetiyê tê de biket. Dê nivêjê ketin, Dê hinde bi xwe simetekê pêşke. Dê çi zikatê detin dê simetekê. Dê çite hecê simetekê. Belê rojî sirreke maybena mirovê Rabbil Alemîn. Ma eger wê rojê xire mirov 20 erda ra bixwite ma kî dizanîtin bes. Bes ev mirovê he wextê spê dê heta êvare naxwit navexwit behsê kesê nake çi axfinê kêm nabêjî çi zararê naket çi derewê naket haşa xeybetê naketin. Hemî bu çi? Şuurek muraqibetiya Xwediyê diket. Ev rojiye he îzbata îmana wî diket. Ev mirovê he evê spêdê heta êvar şêt van rojê dirêj çi nexwit çi nevexwit şêt behsê kesê neket Rabbil Alemin bêjtin evî bo min ya kirî aha ez dê ceza wî dem. Hedîsa destnivêj wekî me gotî mayke xudam çî nivêj biket bê destnivêj kê dizanê bes Xwedê. Ev e Zor can e. Mamosta, kî dê va xala em bijîn ergê kê ye, rolê kê ye, li ser kê fer e va xalên ku cenabê te diyar kirîn va peyvên wisa pir biha bo xelkî diyar ket heta xelk bi sorman ew bin ji dil wekî sahabiya wisa heş heyva Remezanê bikin. Erge ser milêt kê? Ekîd ekîd erkê ewilî ser milêt mamostayê ayînî ye. Gelek cara em hindek tişta behs dikin bo xelkî yanî hindek tiştê ku yanî def'a metin nas hemiya bûne tiştekî adî. Bes ya fere em hinde cara hikme bo xelkî diyar kî. Hikme wextê vê gavê bo nimûne tiştê Rabbil Alemin heram kir bît. Gelek cez bêjim wextê em bêjin ser mînbera û gelê xelkê Iraqê nevexwin û heram e û veca veca yanî pêda deyn û evê Iraqê vedixwit mucrim e û falan e û edê. Belê. Bes eger em bên gelê bira semî bêjî hîn zanim bû çi Rabbil Alemin Iraqê heram kirî. Çimkî însan qîmettirîn mexlûq e nikî Xwedê Teala. Weleqed kerremna benî Adem. Û qîmeta vî însanê çi daye? Ya tiştekê da. Çi ye? Ew jî eql e. Wextê însan eql dest da, çi qîmet namîne. Gelo ji dibînî mirovekê dîn bûyî, xelkê bi xwe sihbeta pê diket ser şari'ê. Îdan qîmeta însanê di kîrê ra ye? Ya di eqlê ra. Wextê eql çû însanê çi qîmet namînî. Ev cewaziya însanê diket mayîn bena başiyê û nebaşiyê û xirabiyê nexirabiyê reka rast û nerast û a yê rêkê çîtin pê xwe cihê xeteriya dê veguhezît û cihê xweş dê pê xwe dan tê ev hemî ev îazel kîrê têt hemî li eqlê têt. Bişte xelkê xte Rabbil Alemin Iraq heram kirê a aha ji ber vê hindê ye di eqlê te neçît. Wextê eqlê te neçû dê parastinê ser wê kerameta xwe ya însanî key. İnsanê bi eqle seyda. Wextê wextê mirovî illet diyar kir ka aya bo çi Rabbil Alemin ev tişte heram kiriye an ev tiştê henê ser mirovî wacib kiriye wekî vê gavê mirovekê dixew bît. Xew geleka şirîn e ya xweş e û mirov kete gas eke filan filan kara beve û veca ji xewê rabî teve û ya esab bî û tewaneke ez bixwe bin ve mane bes wextê rabî teve mirov biştê heya şiya be û mareke di teve de an ew agire ve birî di ber bî te te. Dê piştî hingî supasiya mirovî ketin mane seyda. Ew lê eciz bû. Bes duwem piştî wextê tiştek zanî heqîqet zanî bû çî mirovî ew hişyar kir dê supasiya mirovî ket. Wextê me bo xelkê xwe diyar kir illet çi ye bo çî Rabbil Alemin ev tişte ser me heram kiriye bo çî ev helal kiriye. Wextê me illet gotin yani çi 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 hikem tê de hene yet îctîmaî û yet sihhî û yet yet a yani ev tiştê te dê fi'len hecêkirin çêbîtin hecêkirin dev xelkî çêbît bu yani Ramazan berê xwe derê wekî me gotî ev e ya diya ku yani mirovê Müslüman bû çi gelek heş heyva Ramazan diket heyva lêborînê ye heyva xefrandina guneha ye Rabbil Alemin em diketin men sama Ramazan imanan ve ihtisaba غفر له ما تقدم من ذنبه سيدا هجا كأنما رمضان سرسالا مروف مسلمانه. استثناء چه گناه نکری ام بجین کو بشت افا یا نیادی ما تقدم من ذنبه. رمضان سرسالا عبادتية برای خود رب العالمين في دائما صحيفة عبدوية مؤمن يباقش بت. غفر له ما تقدم من ذنبه. أبا إيك. من قام رمضان إيمانا واحتسابا. تراويح رمضان دهي. غير رمضان دانينه. أو كسي قيام بكت. Terawîha biketin gel gel îmamê Remezanê Ğufira lehu ma teqeddeme min zenbî. Ev e du. Şeveka di vê heyvê de heyî ev şeve çi rojê dîdan çi wextê dîdanî ye? Leyletul qedri xeyrun min elfi şehr. Buçî em hejê nakeyn ku şeveka kurt ya çend saetek Rabbil Alemîn bo me bi xêrtir nivîsît îbadetê wê şevê de hatî bi xêrtir nivîsît îbadetê 83 sala. Tu were tesewur bike eger mirovek 10 sala 10 sala Ramazanê bigirît û va 10 sala şevet Leyletul Qedr xwe neket şevek 10 şev yani 10 Ramazan bûne 10 şev mane 10 şev ev 10 şevê tu girtî Leyletul Qedra ku 10 sala xêrawî behan berî çend ye sêda 830 sala eger ev mirve 20 sala emr betin 20 sala da şeva Leyletul Qedr ihya biket Rabbi te ve emrî bite behan berî emrê çend salet ibadeti behan berî 1606 sala eger vê gavê hikmetekiş hikûmata bêjtin destnîşan ketin heyvekiş heyvêt salê bêjtin hem sala heyva 11 heyva 12 an heyva 10 وقتی هات يعني وقتی او هیف هات رأسا دê ختمە موظفی 5 سال چنە سەر ئان رأسا علاوة 5 ساڵە ئێک جارە دێ بۆ چنە سەر ئەف مرڤێ هەیە موظف چەند هزرا vê heyvê daye gelek hindî tevî قد بار نکه دê keng ev heyve ev heyve hêtin فتو حساب تو چند يعني المانيا هجیه که ام حش هیوا رمضان بکین و دقیقا پش مرین کنگی او شف دهید که 83 سال بو مروی يعني عبادت 83 سال بخیتر بیت نویسین. فهج بروانا سيدا هجا. پیغمبر صلوات خودی سن بیشتن ادوی هیوا هذا تفتح ابواب الجنان. درجه بحشت بن ما شاء الله. وتغلق ابواب الجحيم. درجه جهنم ميتين وصفدت الشياطين. والشيطان جيتنا قيد الزنجير كش بدليل بلا خدا هيوا رمضان. بوچی خلق پتر هيوا رمضان عبادت كت چمكي او بری هيوا رمضان او شیطان بر انسانت راستیت. مروفی دیر پیخیتنش عبادتی شنویجه روژه و صدقه و باشیه او نمایه. یه گریدای نشید سر مروفی شول بکد. شبر هنده مروفی که بحیات خو احتمال نویجه سپیده نهاب بیتن. رمضان بوید گلک بصانعتت نویجه سپیده تیت. و تمینیتش تمزگفتیش تمزگفتیش برای خود يعني اوه چیه؟ اری بوچ اگر وی گاوه ایک بیشتر مروی دجمنک هبی دجمنک. ایک بیشتر مروی سیدا تازانیه ولا دجمنه تا سجن کری کیفا مفید. فدرجه بحشت ودن درجه جهنم تناگرتن صفدت الشياطين شياطين تناگرتن زۆر بله سیدا. مامۆستان دیوا پەیوەندیە وەرگین و وەگەرێنەوە کاک جەعفەر ێوار باش. بەێ کاک ئازاد کەرم کە. کاک جەعفەر نەمۆت گەلمە لێبوورین نیشتت خوازین. کاک ئازاد کەرم کە. الو ئێوارا بۆ باشتر سەرسەریم کاک ئازاد. کەرم کە برا. ممنونی تەمە ئەگەر بچێک دەنگی کاک ئازادی بلند کەم برادران. بله سیارا من اوه بله. ای رمضان دا گلا بسرمان بله. گلک بسرمان يعني سبحان الله بینوان بینوان هم پنج بيت حتى آخر درجة. بله. يعني يعني او بسرمانه از اون اوید گرفت آنه. بینەوە سەر چ تانگ بیتن کاک ئازاد؟ یعنی چەوە بینەوە تانگ؟ يعني شهر رمضان بینوا طنجة وإذا خاص في حالتي ده ظروف ولا بين معاش لنا ونزا شهر الشريف ومعاش شو علاقة في رمضان ذنينا بين طنجة. ئەو حەست کرد ڕەمەزان بچیت. آه إذا طوي يا خوشة يعني إذا معاش يرد كنا بس حتى رمضان بس. بله. زۆر زۆر سوپاس بوو کاک ئازاد. Kak Barzan êvar baş. Êvarê toj baş birayê birêz. Ser çavên min kerem ke. Min tiştê pirsyar li mamostayê birêze bikem. Min destxweşî tewereketê dekem. Zor spas. Eger çek dengê xwe bilind ke kak Barzan. Badînan sed tenê jî lay êmey badînana li nav dilmane kirdotewe. Hîwadarm ême şer bî û botê boye min tebaî badînana sada ekin pirsyar de mamostayê birêz dekin her kesê ka bikin hîwadarîm welaman dest kevê. Eger bi erk nebe eziyet nebe. Belê fermo bes çek dengê xwe bilind ke kak Barzan. Dubarî kima. Bes dengê xwe bilind ke belê ez hiç tê negeştim. Alo. Belê belê. Alo min dest xweşî tewreke bê dekim. Ême zor mutabaî badînan ser dekin çike tamêkî taybmendî xoy heye. Zor spas. Hêvadarim ew pirsaranî me mamoste dekin her kesê ke ekin û eman dest keve. Belê îşallah. Sebaret bi mamostaya ême li badînana ez jî ezanim rast e mangekî zor pîroz e belam ême li bîr me neçe setan newetî newet bo serewe ême musulmanî. Belê. Aya weku mamostayê ayînî na weku berpirsekan be taybet em mamostayê êsta lêr danîştiwa. Belê. Hindê welam arasê ekem welamim bidatewa. Erkekî ser şanî nîye تەنانەت بەس نە بەحسی ڕۆژوو و نوێژە بکە ئایا گەر من نوێژ و ڕۆژووم گرت بەڵام بێدەنگ بووم لە حەقەکانی خۆما بێدەنگ بووم لە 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 لەو شتانەیە ئایا نوێژ و ڕۆژەکەم قەبوڵ دەبێ وەکو مامۆستای ئاینی بەبێ گوناح وەکو باوکێکی خەڵکایە لەسەر مینبەر لەسەر مینبەرەکانە بۆ خەڵکە کولی کولی جومعەدانە ئەو وەک بڵێین پەیامی خۆیە هەیە ئایا ڕۆژێکە لەسەرت لەسەر ئەم خەڵکی بادینانە قسەی کردووە فەقیر و هەژاریە چەند چەند زۆرە لە بادینانە ئایا بەرپرسەکانە بە بێ هیچ حەقێ مافی ئێمە ئەخۆن ئایا ڕۆژێکە ڕەخنەیەکیان لە بەرپرسەکان لە دەسەڵاتەکانە گرتووە دا ئەمڕۆ کە ئێمە ڕۆژوو تێگەیشتم کاک بارزان. ئایا ئەگەر ئەگەر من ئاخر پرسیارەکەم ئەگەر بێت و من بێدەنگ بم لەبەر ئاستی بەرپرسەکانە مافم بێتە خواردن ئایا من نوێژ و ڕۆژی و بچمە سەر مینبەرەکانش تەنانەت بم بە مامۆستایەکی ئاینیش ئایا قەبوڵە؟ بەلێ زۆر زۆر سوپاس بۆ جەنابی تە پرسیارەتە گەلەک واضحی گەشتە من دایک هەژاری ئێوار باش. ئێوار باش چۆنی برا سەر باشی؟ سەری من مەمنونی تەمە کەرم کە دایک هەژاری. من سێ پرسیارێ سەیدایی هەین. بەلێ کەرم کە. پرسیارە ئەولی فترە چەندن ئەف ساڵە؟ بەلێ. و یا دوێژی عەمرێ کوڕە من 12 ساڵە. بەلێ. پێش چێت بیتن ڕوژیا پێش دەیکا من ڤە بگریتن دەیکا منا نەساخە. و کچام و جیران ژی یعنی جیران من تن بژنە من وەرە بچنە تەڕاویح و عەیوەلە منێ بجیکە ئەب خۆ ئەس ماڵ نوێژت خو بکەم بەس ئەرێ یعنی گونهک سپاهێ من هەیە ئەس نەچمە تەڕاویحە ئان نە. بەلێ مەمنونی تەمە زۆر سوپاس مە پەیوەندیەکە دێ مە پەیوەندیەیە بلا کەرم کەت کیت گەرمە بوون. کەرم کە کیت گەلمە کاک عەبدوڵا ێڤار باش. کاک عەبدوڵا گەر فەرمووی برا. کاک عەبدوڵا نەمات گەلمە باشە ئەم دا بەرسڤێ بدەین. کاک ئازادی بەحسی چ کرد؟ بەلێ کاک ئازاد بەحسێ وێ چەندێت کرد مامۆستا بچێک خەتێ منێ کرێتە حتا من زانی خوی نەبە خەتێ خۆ بەحسێ وێ چەند کەم بێشتن گەلە کەسێ تەین بێنەوا تەنگ بیتن یعنی بەلکو بسرمانە ژی و ڕۆژا ژیت گریت و نوێژت کرد بەس هەندێک تشتی بخود کەتە بەدیل وەکی کو وەضعێ ڤێگاوێ معاش نینە دنیا گەرمە کەفتە گەرمێدا یعنی بخۆ ڤا تشتات کەتە بەدیل و ئەم بێژین بخۆ وەکی بێژن سفکاتیەکی پێت کەتن و ڕۆژیش گریت و بسرمانە بیشتن ئەڤە چەند گونەهە بووی چەند ئەڤەش ڕۆژیا خۆ کێم کەت چەند ئەڤەش خێر و بەرەکەتا بێ ڕەمەزانا پیروز بێ بارت بیتن. إن شاء الله ڕۆژیاوی کێم نابیتن بإذن الله تعالى بس وەکی ما گوتی ئەسباب چن ئەبێ ناوی مروی تەنگت بیتن ئەوەیە چونکی ئەوە بەس هزرا خود ڕۆژێ داد کەت هزرا خود درێژا درێژایا ڕۆژێ داد بێ وەختی داد هزرا خود گەرما ڕۆژێ داد کەت ئەگەر شیناوێ هزرێ هزرا خو یعنی بەرهەمێ هەندێ دا بکەتن gelek cara palek dê çî teşûlê gelek cara ev amilê çine çine sabba من عامل وقتی چونه شول مثلا 10,000 روژا پاله صبا احتمال 30,000 بویه. بله بله. مع العلم زحمت و سپیده احتمال تو چند ویژا سپیده برای خود دف خباط راستیا و یه چیتن اوه خلال چاپن ساعتا دکی علبانات بد بس تو برای خود داری اف مروه وقت شولت کت یه ناف خود دتنوت کت اگاس حواله خو شوقه که یه شولت کت بوچی. Eger eve hizira xwe te'ba millet xwe da biketin ne bes hizira xwe diket çi ye dê dê da zî xilas ketiye hizira xwe diketin yewmiya wî 40 hezara ye. Eger insan hizira gelek car eger mirovê îmandar daimen hizira xwe berhemê da diket gelek car ez nimûneyekê tînim ser xensayê. Xensa taban ya maruf e. Xensa jinek bû ya ya wextê cahiliyetê da û birayekî wê hatiye kuştin û 4 sala çû ser ziyaretê birayê xwe şi'r digotin û heta dibêjte birayê xwe eger min nedît bû gelekê dî wekî wekî min birayê wan hatîne kuştin min tehemlet kir ez da xwe intihar ikim. Bes nefs nefs الوقت ev jine wextê îmanê pêxemberê tînît. Îmanê bi İslamê tînît. Bîr û bawerê tu yê diriz bin ku piştî vê heyatê jiyaneka dî heyb axiretê tînît. Êk şer da çar kurê tu şehîd bûn. Ev ew jine ya tehemila kuştina birayê nekirî çar sala pê gotin sed gotin. Wextê ca bû vê jinê tê çar kurê te şehîd bû destê xwe bilind ket û hemda Xwedê diket bêjtin supas bû wî Xwedêyê ev xelate daye min çar kurê min pêk ve şehîd bibin. Ceger e. Çar ceger. Bes hizira xwe çi da diket? Hizira xwe cegera xwe da naket ev hate kuştin. Yê hizira xwe wê hind hizira xwe wê hindê da diket ev jine. Ev çar kure çûne bi heştê. Ev çar kure herîk şwan dê şefaetê bo heftê kesêt mala min ket. Ji ber hindê ev mirina çar kura geleka ser wê sivîk bû. Bes ya birayekê ser geleka giran bû. Em jî dibêjine van biraderan, van xwişka, ev ê Remezan ser wana giran. Bila hizira xwe bikin êkiş hejêkir sebebê hejêkirina mirovê Musulman bo Remezanê bêjtin Rabbil Alemin yê teyn hemî şevekê şev û rojê Remezanê itqun minen nîran. Hemî şeveka Remezanê û hemî rojeka Remezanê Rabbil Alemin hinde ebdê xwe azad ket. Û hemî rojekê wextê mirov fitarê diket Rabbil Alemin mirov azad ket. Û ya hey bo mirovê mu'min وقتی فتارت کتن چه داخواز اوش خدا تعالی بکتن رب العالمین جاباوی نازورین تبع الا رب العالمین دی جاباوی دت. اری اگر اوه هزرا خود و مسئله دا بکت پیغمبر حدیثه که بيجي صلوات خسبن من صام يوما في سبيل الله باعد الله وجهه عن النار سبعين خريفا. او کسی روژه که بگیرید سنت في سبيل الله رب العالمین هفت سالا ویل آگیر جهنم دیر تخید. هفت سالا. فکر روژه که فرض بیده چند بیت. اگر اوه هزرا خود گرما و گاوه بکت شینا هزرا خود گرما و گاوه بکت هزرا خو اد روژیه دا بکت که اف روژیه حدیث هد بشتی او کسی روژه که هاوینه خود تهنی بکتن. جبو خوده رب العالمین وی تهنی ناکت آخرته. او روژه که رب العالمین بما بحث کری فی یوم کان مقداره 50,000 سنه. 50,000 ساله. و اف روژه همیله که دل سر مرویا دیر بیت. و اف روژه ببیت اگر اوه هنده و روژه مروی هاشوه نخوشی خره نبیت. ببیت اگر اوه هنده که مروف كفيت بن سبر رحمة خده تعالى. أو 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 هند صال في يوم كان مقداره 50,000 سنة 50,000 صال دف مروف مؤمن وكي لحظة لبن. وقتی اوه هزرا خطوه دا بکدی او روژی گلک و سروی سویک بیت. اوه سیدان. زۆر جانە. مامۆستا کاک بارزان بەحسێ وێ چەندیت کەتن بێشتن کەسان هەنە مەسەلەن پڕۆژینە و تاعەتی دکەن بەس دەما خەلەتیت بینن بێدەنگیێ دێ بخارێزیتن بۆ هەر کەسێکی مەکول ناواوی جڤاکی هەر مامۆستای ئاینی و هەر مامۆستایەکی خواندنگەهێکی و هەر کەسانێکی وەکیمە و هەر ئێکی مرۆڤێکی هەبیتن. مەرەمای پێ ئەوە بێدەنگیکردن لەسەر خەلەتیێ ڕۆژیا مرۆڤی چەند قەبیل بیتن نوێژا مرۆڤی چەند قەبیل بیتن. روجية جي خدا سيدا أفادجي واجبك جي خدا. الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يعني منع كرنا خرابية والدعوة كرنا غازي كرنا باشية أفش مبادئ الدين الإسلامي أفش واجبات مروي مسلمان. أفا أفا جريدا بعقيدة مروي مسلمان به. أبد طبعا أفا أفا إيكش واجبات. أنا وقت مروف خمس صارية فريدا بكتن دوێنە دا مرۆڤ گوناهکار بیت. ڕۆژیا مرۆڤ یا جێ خودای. بەس وێرێ زۆر جانە. Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedihi fe in lem yastati' fe bilisanihi fe in lem yastati' fe biqalbihi ve zalike ad'aful iman. Taban tiştê heriyê muhim insan eve ye insan çi carekê xwe bêdeng neketin. Daimen insan xebatê biketin bo islahkirinê. Bo islahkirinê. Bes ev islaha ha wekî Peyğamberê sallallahu aleyhi ve sellem gotî her kesekî ji hewan. Her kesek negotî bes mamostayê ayînî an berpirsek an her kesanek xeletkê bibînît bigore bi destê xwe. Tu şiyay bi destê xwe. Tu neşiyay bi ezmanê xwe. Tu neşiyay Dilê xwe. Dilê xwe lê eciz be, nebe piştevanê wê xeletkê. Bes bîşt wextê gehişte wê derecê wê gavê mirovî zayîftirîn îmana heye. Rêweteke bijî eger mirov dilê xwe jî xeletkê eciz nebît, hindî zerra misqalê jî îman nîne wê lê be. Bes men'kirina xeletkê seyda, islahkirina xeletkê, ev jî babetekê berfire ye. Ku dê mirov ça meselê islah ket, xeletkê islah ket. Ev ê şarazayî pê divê. Gelek car ihtimale mirov dê bi merema wê hindê ku dê islahê ketin, ihtimale mirov dê fitnekê peyda ketin. Ji ber hindê şerîetê İslamê de hey exef dararayn. Gelek cara dibînî meselen du zararê te, du tiştê te he du zararin, dê kî jî ewlî men'key eva peter. Gelek cara men'kê na munkerî wacib e. Bes heke mirov men'a munker biket û ew munkera bibîte sebebî wê hindê ku munkerekê mastir bihêtin, wê gavê wacib e tu wî munkerine livînî. Evê yanî hikme pê divêtin, evê ema mesela xwe bêdengkirin, çênavê tu viya mirov mihalê biketin, her rekeka hebîtin, mirov islahê biketin û men'a xeletiyê biketin. Dayika Hejarî behsê wê çend ketin ewilî dibêjtin fitre ev sala çend in mamosta? Fitre 3000 yê tehdîd kirî lijna fetwayê. Belê. Belê. Mirov para bide çêtir e seyda yan em bêjîn wekî wê hedîsê ewa ku dibêjtin ka çi bête xwarin li wî bajêrî ew bête dan. Ev e taban ulema gelek dirêjiyê ser ve babeta axivtê ma bena dirist e û ne dirist e û Allahu alem tayfeka ulema dibêjin ew dê mîn tewêrê ser haceta wê malê ew mala Tu fitrê bû dibey. Belê. Ka pitir mihtacî çi ye? Mihtacî qwîtê ye, xwarinê ye. Xwarin afdaltir e. Mihtacî pare ye. Bijin Allahu alem mihtacî wê belkî pareyê pitir biqetîtin ev e. Ew hesib haceta ailê belê. Em dê babê hindirînî wergîn va peywendiya paşî deyka hejarî du pisyarê tu wê dimay. Babê hindirînî êvar baş. Alo êvar baş. Êvar baş ser serên bes piçek dengê xwe bilind ke babê hindirînî. Nike deng temam e? Kerem ke. Ez pêşegî bi xêratina mamostayê dikem û ev yekem roj e jî ku bo min yekem roj e beşdariyê di bernameyê di Badînan sa dikem wek ku yekem roja Remezanê. Memnûnê te me babê. Hêvîdar im ji Xwedê ev Remezanê bibîte Remezana xêr û bereketê û rehmê bo hemî gelên cîhanê bi taybetî bo gelê Kurdistanê. Îşallah. Îşallah. Min di vê rê de pisyarek hebû. Kerem ke babê hindirînî. Diviya bêjime mamosta erê. Nûke li vê heyva Remezanê de mizgeftên me cih nîne, li şevan nivêjên terawîh me cih nîne, dê alemeka zor têtin. Belê. Ser vê çendê re gelek xeletî an bêjin gelek tişt li vî bajarê me hene ku em hemî xwe lê diveşêrîn. Bo nimûne giranbûna bazarî, mamostayekî ayînî dê hazir nîne ser vî babetî xwe li vekê terxan ketin. An mesûlekî me an berpirsekî me. Ez çi tu nûke bibînî mirovekî wesa dê te tê dibêjî elhemdulillah mirovekî zorê min dideyne lê bi xeletiyê jî xwe diveşire. Di vir dê de bizanim eger çi ne bi xwe dibêjim belê bi alemekê û zor spas. Zor zor spas bo te mamostayê fêkavê behsê wê çendê kir ku naçê bîn mirov di xeletiyê xwe veşêrîtin û her êkê em bijîn hindî wî berdikevîtin lê em bijîn ew hedîse jî bo me li ser îna babê hindirînî em dê kak Eyadî wergirîn. Alo, selam Êvar baş kak Eyad. Bi xêr min mêvanê te dikim. Memnûnê te me kerem ke kak Eyad. Min pisyara ku heya dîrî babetî xwest ku min viya bikim. Wellahî heker babetî vegirêdayî bî dê memnûnê te bîn kak Eyad. Kerem ke bira. Te têlefona kirî em dilê te nayrên Remezan e. Belê. Baş e min pê pisyara mêvanê te dikim. Belê. Bêjin Dema Xwedê şeytan da erdî, dibêjin êk şeytan da dê erdî. Belê. Baş e pa çawa dibêjin her kesekî şeytanê xwe yê heye, baş e ev şeytanên dî kî ve tên? Belê. Eger. بۆ من وەزع بیتن گەڵک باشە سپاسدار. مەمنونی تەمە. سپاس مەکن. زۆر زۆر سوپاس بوو پاشی کادی سەیدا چاو بەرسەوە مامۆستا دەیکا هەندرین دەیکا هەژاری بەحسێ بێ چەندیت کەتن بێژیتن کچا من 12 ساڵە و دەیکا من نەشێت ڕۆژیا بگریت باشە 12 ساڵ شێتن ڕۆژیا پێش دایکی لما دایکا یا ساخه چی نابید پیش یا ساخه و کچێکیشی 12 ساڵە بەرکو هەموو بێتە تاقەتا. خو ئەو ڕۆژە کچکا خوب دەتەکردن دا کچکاوێ فێلی ڕۆژی گرتن آبیتن. نەکوی دایکی پێش بێتە. و دایک وەختی وە بیتن طبعا وەختی نەشێت ڕۆژە بگریت ئەو فیدیە هەی فیدیە ژی لجنا فتوای فتوا دەبیشتن پێش هەر ڕۆژێکێوە 3000 بلا بداتن یان ژی خارنا مروڤێکێ ڕۆژێ کو ئەو ژێ دەک علما تحدید کیە 2 کیلو نیف آن ژی دەک سەر یان دەکا 600 غرامت برنجی. اوه یعنی یادی وقت مروڤ صاحب آنه که دیکای مثلا یا مری بو چید بیت مروڤ ڕۆژێ پێش مریڤە بگریتن بەس یە ساخ نه. زۆر جانە. مامۆستا ئەس دی هەر سەر بێ پرسیارە ڕاوستم ئەوە دایکا هەژاری ئەوە کو گوتی جیرانت مە گەلک ئیلحاح علمت کەن کو ئەس بچمە تەراویح حقیقت ڤێگاڤێ ئەمت بینین کو ژنک گەلک بشێوەیەکی مەزن بەلکو تێن و زارۆکا ژی گەل خۆتین و گەلک ئێشوانە ژی ئەکید بەلکو ئەون ین کو ماڵێت بۆ پێویستی پێ کو تەراویح علمان کرد چونکو ئەوە سنتە کو نەکو ئەوە ئیلا فەرزە تو ڕاوی بچیە مزگەفتێ تایبەت بوو ژنکی حقیقت. من دێت تو ڕوونکردنێکی بدە سەر وی چەندێ ئەو ژنکێت کو پێدڤیا ماڵێ پێ هەبیتن و بچتە تەراویحا چ پێدڤیا ماڵێ ئازاڵانەوەی بیت یا مێوانی بیت یا عیالی بیت یا پاشکردنە ماڵەوەی بیتن و حتا دیمایێ و ڕابیت لێ دێت بیشتن ئەدی چمە تەراویح یان دێ چمە نوێژی. طبعا هاتنا تراويح ابو جنكي اصلا واجب نينا يعني سنته. سنته ونفيجا جنكي طبعا هندي وبشاتي بي طبعا بخيتر اكيد. بس پیغمبر بیشتن هکی جنکا حس کرد بین مزگفت منع جنکا نکن. چونکه جنکا گل پیغمبر صلوات خود سر نوشت کرد. بس اگر هاتو اوی جنکا هنی واجبه که المال دهی. واجبه که مال دهی. کی فرتره بی بیت تراویح هاتنا تراویح ده بته اگر اوین ده کو اف واجبه هده دست دتن. طبعا اوی ارکی خو راکتن بوی اولاتر ابو چی؟ چونکی اوه واجبه اوه سنته. سنت واجب واجب پیشی سنته. فهيك هاتو مثلا شولك مالية ضرورية يعني إلا يعني يا حاضر عيال هيفيا آم بچي که صافوات مال ده يعني ويقوفيتش إحراج نبلا نفيجا خل مال بكت عيشة وشت ترايحت خب تنيج بكت كي ترايح تنيج تناكل نيلو يعني بجماعات بن. شت بشتي نفيجا خو عيشات كتن سنة خود كت يا بشتي نفيجا رابطن هش ركعات بكت دو دو كي نفيجا سبيديو سه ركعات تويتر يجي بكت نشت إلا كوب جماعات بكت زۆر جانە مامۆستا کاک ئەیاد نزام دیری بابەتیەکی بەس بێژیتن وەختێک و هەبوونا شەیتانی شەیتانێک بوو. بەس بێگاوێ بێژیتن مرۆڤێ بێژن هەر مرۆڤێکی شەیتانێکی کرد. هي غريبة طبعا سيارة سيدة طبعا مسألة الشيطان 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 الأشكالي هي عسكري يعني نا الشيطان الشيطان وكي وكي حاش أما بمقارنة بيجي بني آدم. آدمي. وقت بني آدمي ما بشر همي إيه كان؟ آدم تني. آدمه بس چند ذرية دي آدم كفتيه طبعا الشيطان الشياطين تي. شياطين تي. بس مسؤول شياطين أه؟ أو الشيطان أبي رب العالمين أولي. هاش من رحمة خو كريه ذلك بأم ياخذ تعالى كري وكي شياطين موجي عسكري هيو أو شياطين قالك تينو أشن الشياطين الصنفي جنانة. بله. زۆر جان. مامۆستا دەبینی گەلک خەلک بە شێوەیەکی گەلێکی مەزن قەستا مزگەفتێت کە تۆ برادەراشی گەلک گوت. هەژیکردنا مزگەفتێت هەیڤا ڕەمەزانێدا بۆچی وی شێوەی دلێ بسەرمانەدا پەیدات بیتن؟ سەر چ بنەما بۆ سەرمان وستا حەش مزگەفتێت کەن چەنابێتە گوتی یعنی کابرایەکەی بەلکو نوێژە ناکات بەس نوێژە سپێدی دەبینی بەرایکە هەمیا لێرێ و ناچیتە پەشی. سر اوه سيدة وكي ما قلتي يعني أو مانع دبره أو مانع بوينا مانع وهندك اف مروفا في كاري هب رابطن ام بكتن أو مانع نمايا أو مانع چیه؟ مزگەفتێ ژیوەکین أكيد أكيد. أو مثلا الشيطان هذه بمروفت كان نفيجا خل مال بك وما فرق چه وهل نفيجا وماشي بس اف مانع نمانه. وقتی اف مانع نما بن مروف پیغمبر صلى بيشتن يعني كل مولود يولد على الفطرة. فطرته إنسان هم وقت إنسان بيت بيدات بيتن سر فطرتك وإيمانية. إنسان مركبة بدو تشتا. دو تشتا. مادة وروح. Hindîka madde yê girêdaye bi şehwata ve. Yani ev tiştê girêdayê bi erdî ve. Xarne û vexarne û şehwata daimen yani muhawele diket însanê çi lê biketin erdî ve girêdet. Hindîke mes canibê ruhî ye vê daimen însanê çi lê biketin serferaz biketin, bilind biketin. Fe ev ev mesele te ev evê ruhî غذا ruhî jî ye hêsê de. Bila em eke vê guye mirovekê tênî bît. Mirovekê tênî bît û gelekê tênî bît. Wextê avekê dibînît çi şewq ez te avê diket. Gelek mane. Taban çawanê ruhê yani cisme غذayê xwe heye, xwarina xwe heye, vexwarina xwe heye. Ruhê jî غذayê heye. غذayê ruhê çi ye? Îbadat in. Vêca çi îbadat ew ew newet îbadata yê dile bin an yê endama bin ca ku bêne cewarih ya fîkrî bîtin ha ya eqlî bîtin ha wextî taban ev ruhe em 11 heyva vê ruhê têhnî birsî dikeyn. Hema be şehwata ve girêdeyn û têr bîtin û gerîtin û xweşiyê û a yani mani'ê tey wextî ku ku heyva Remezanê têtin ha ew dergehê ruhî bo vê ruhê vedibîtin ya têhnî ye ruha mirov jî ça cismê mirov yê têhnî ye xwe li avê werdiket wisa ruha însanî jî hez diketin tu bêre xwedê bo nimûne dibînî însanek îhtîmala milyardêr bît bes yê dîreş mesalet ruhanî hev mirovê he heta çi hed yê bextewer e. Debînê mişkîle te, debînê dil rehet nîne, dê bere xwedê yanî mel ulm çi kêmasiyek jî nîne. İnsanekê debînî belengaz e, tiştek nîne, a ihtimala tu pisyare bike sofî pa halê te çi ey de wisa şad bidim mamo ehsen hale. Şükür bo Xwedê Teala. Ha yani eve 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 yê telezizekê diket. Yê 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 bexteweriyekê de dijît. و eve divê danaşît. Ev dergehe ved bîtan Ramazanê ku ruha însanê jî xwe teqviye ket. û ekî me gotî jî sufî de dî şeyatîn. Mamosta di nava vê hemiyê de gelek care dibînî hindek kes yanî tu wekî dibêjin bêna riyayê lê têdin yan bêna rîmetiyê lê têdin çi bê nîne bes wextê mirov dibînî tin pêş çavêt xelkî ez dê nivêjêkem dev xelkî xireka ez dê bêjim ez ê bi rojî me dev xelkî xireka ez dê methê xwe kem pa filan tişt bo min çêbû bes min nekir li tirsa Xwedê tirsa Rebbil Alemîn tirsa cehenemê û heta dîmayê merema min pê ew e kengî ev wisa şedîdiya ku mirov kevîte nav dînî de yan mirov çi biketin kesan nêzîkî riyayê dibin û nêzîkî rîmetiyê dibîtin. Kengî welê têdin? Taban riya meseleka geleka bi zehmet e. Yani Rabbul Alemin me hem ya jê parêzî inşallah. Heta yek ji ulema dibêjtin wala heta yani işte min dergehê dige dergehekê dî ved bû dergehek dige dergehekê dî ved bû yani mesela riyayê xetara jî ser mirovî. Dê mirov ça ji riyayê xilas bît. Em halê ket ku wextê kiryarê diket rîmetî neket. Daimen mirov hizra xwe biketin wan fermûdê pêxemberî da hedîsê pêxemberî da ew ê dibêjîtin Rabbil Alemîn ew însanê rîmetiyê digel emelê gel kiryara xwe diketin Rabbil Alemîn wê kiryarê jê qebîl naket roja qiyametî. Wextê ev mirovê he Di vê hizrê vê hizrê da bîtin hizra xwe wê hindê da biketin ku belê wextê rîmetiyê diketin ew nivêja wî û roja wî hemî Rabbul Alemîn jê qebîl naket. Evet. Ya duyê wextê însan her îbadeteke çite tê da bila hizra xwe Rabbul Alemîn da biket û liqaa Rabbul Alemîn da biketin û hesabê da biketin û qebrî da biketin û divê ku ve dîrkevîtin boçî çimkî çe bû mirovî wel mirovtiye ku mirov riyayê peyda ketin. Şeytan. Wextê şeytan ji mirovê dîr keft. Dê ça dîr kevîtin? İnsan daimen yani ذکر خود تعالی بکته دائما يعني انسان دائما اذكار بخينيت ذكر چیه ذكر نه ما بس اوه والله ازمان بتني اهل بيجي لا اله الا الله لا اله الا الله اه ذكر اوه وقت بيجي لا اله الا الله هزرا خود معنى لا اله الا الله دبكي هزرا خود مزنات يا خود دبكي هزرا يا خو مراقبت يا خود تعالى دبكي سر خو هزرا خود يعني تو بيبر خود اوها دي نمونه كينين بكافي يعني سر هندي كأكل انسان. Hizra xwe meznatiya Xwedê Teala de biketin û hesabê de biketin û dê dê ji van mesela hemiya dî dikevîtin. Carekê biştin alimekê hindek talebe hebûn, feqe hebûn. Ji wan feqa yekê biçîk hebû gelek gelek seydayê wî hejet kirin. Evan hevalê tu yê dî wekî hesadetekê pê bir gotî seydayê me pitir heş evî diketin yanî seydayê zanî ku ev tiştekî wisa heye viya bi wan îzbat ket boçî pitir heş evî diket. Rojekê gotî sibayê her yek şewa tayrekê gel xwe bînin. Gotî belê. Roja paştir her yekê tayrekê gel xwe îna. Wextê înayê seydayê wan gotê dê Allah her yek şap les herin cihekê vi tayrê vekujin û bînin bes kes hewa nebînî. Her yek bazê pişt derekê berekê û dîwarekê û a tayrê xwe vekuşt û hat û ew kurkê biçîk ma. Ma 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 qedereka kîr paşî hat tayrê wê destê de nevekuştiye. Şêxê gotî bo çî te tayrê xwe nevekuştiye? Gotî şêx te got bo me herina cihekê ku kes hewa nebînî. Çi ciheke çûme Rabbil Alemin ez dîtim. Maşallah. Maşallah. Yani aha ev wel mirvît ket ku dê mirv mesele te riya riya edîr kevî seyda. Û insan hizra xud ixlasê da biket. Yani ew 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 emelê ye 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 ixlas mirov bo Xwedê Teala biketin. Nazanî yani nik Rabbil Alemin nebîştin ev ye biçîke. Çenda biçîk bit. Yani welew kerekê qesbê bîtin. Bes ixlas bo Xwedê Teala bidet. İhtimala sebebi wê qesbê Rabbil Alemin mirov bibete biheştê. İttequn nara welew bi şiqqi temra. Zor car. Mamosta me behsê gelek tişta kir. Di heyva Remezanê de û mirov gelek em bêjîn vî îbadetî diketin û hez diketin ev heyve bigehîte mirovî. Lê heger tu sehkê layekê dî ve dema digehîte mirovî û mirovî şolî jî xirekê dîketin, vê îbadetê jî xirekê dîketin. Çi binema hene yan em bêjîn çi tişt hene ku her êkser evî ev îbadete hemî li te nehêne qebîlkirin. Bisirman kevîte kîj xeletiyê de ku di vê heyvê de yekser eva te kirî dê hemî li te çît bisirmaneke rojiyê di xwe yê digirtîn nivêjê di xwe yê dikirîn ev tiştê me gotîn hemî yê dikirîn. Bes tiştekî wisa heye ku hema fuce tu ketê de ev rojê te hemî çûn. Ev nivêjê te hemî çûn, ev îbadet û taatê te kirîn hemî çûn. Bisyar geleka cihê xwe de ye. Taban însan wextê wextê xêrê diket û gunehê jî diket. Taban ev guneha inşallah nabite egera wê hindê ku ev xêra hedê pîç bîtin illa şirk nebît. Le in eşrekte le yehbatanne ameluk. Eke însanê şirk bo Xwedê çêke dê hemî emelê mirovê pîç bît dê mesih bît. Ema wekî dî dê ew cihê xwe de bît ew dê cihê xwe de bît. Bes vêre em dibêjîn dê çawa mirovê misilman parastinekê ketin ser wî destkeftî wî berhemê bi dest xwe ve înayê geleka cana xwastin piştî Remezanê em bijînê îstîqame xwe ragirtin. Taban çend tiştekê tê ku mirov şêt xwe ragirîtin seyda. Ey taban daimen mirov yê multezim bîtin kirina îbadata tu wexta da. Ev e yek. Ya duyê mirov berdewam bî ser xwendina Qur'anê an guhdana Qur'anê. Daimen însan hizra mirinê biketin ekthiru min zikrî hadimul lezat û ya ji xirê fetir mirov hevalîniya başa biket. Gelek cara mirov dê bîne Remezanê xire yê başa û tiştek li mirovî neçûye. Roja eyd çû milê xwe milê hindek hevala vena her roja eyd nivêjê tê bixwe ku wê bi delîvet bên roja eyd belku hindek yariya dikin. Bes insaneke tu diçî hevalî niyawîkey wekî wekî înzarekî ye bo mirovî. Gel wextê nivêjê wesê de biçî nivêja xwe bikin. Tu bêj dê mal nişke bê mala te de biçîm cemaet bikin 27 ye ha yani ev e mirov mirov hevalîniya hevalet baş biketin û daimen yani Qur'anê bixînît xaseten nivêja. Nivêja bi cemaet wextê wan da biketin. Taban ew kesê hemî nivêja wextê wan da biketin inşallah yani dê Rabbil Alemîn ji wî parêzîtin. Çikî nivêj Rabbil Alemîn ya tewzî kirî ser şev û roja yani mecal nahêlê ke insan gelek ji Xwedê Teala dîr bikevît. Spêdê. Heta dê fetre çît nîvro dê heta dê fetre çît êvarê êvarê dê çît mexreb mexreb eyşa yani xilalê şev û roja xirê mirivê girêdaye û ev nivê ji cumuet insan diketin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem salla subhe fehuve fî zimmetillah. Ew kesê nivêja spêdê bike xasan cumuet piştî bin emanetê Xwedê. Xelas. Nivêja cumuet bike berdewam de Rabbil Alemin mir parêzî. Pêxemberê salavat Xwedê ser min gote Abdullah Kurê Abbasê gote ihfazillah yahfazke. Sinûr û hudûdê Xwedê Teala biparêze Rabbil Alemin ji dê mirivî parêzîtin. Zor cane. Mamosta dayme berev dîmayekê ve hat. Eger cenabê te tiştek peyveka dîmayê hebîtin bo hemî bisarmana û hemî rojîgira tu şey kerem kî. Belê peyva min eve ye bo hemî rojîgira ku heyva Remezanê em ne hema hesab keyn heyva xwarin û vexwarina bi tenê û xwe birsî keyn belku mewsimê xêrê ye. Bila ev heyva hebe bête heyva xêrxwaziyê. Bila ev rike yani ew mirovê malekê de ev rike yê bêrê bila dergehê wê male bête qutan. Ev rike ew aile û ew xêzana ev rike yani bêsemiyan bûyî û semiyanê male xwe qurbanî vê axê kirî û vê welatê kirî û vê xweşiyê kirî û vê rehetiyê kirî bila ev rike dergehê wê male gelek bête qutan. Welê bikin ku ev mirove hest bi xema xwe nekin. Ew mirovêt ev rike yani bi germê û sengera da tirîniştî û ihtimale layekê ve hizrawî ya bi dijminekê ve mijîle û layekê ve hizrawî di xêzana wî ve pavê Remezanê xêzana min çi diketin ev rike bila xelkê me ew xelk bîtin nîne ne bes hema rojiya xwe û êvara birîn te ser sifrê bila bila ev rike wê sifrê nîvike dibêjtê bila nîveka vê sifrê bû ailê vê pêşmergeyê bît bila nîveka vê sifrê bû ailê vî şehîdî bît bila nîveka sifrê ev rike bila bila ew xêzan û aile ev rike bêrê û ev rike Remezan û jiyana wî ser paletiya rojê û ev rike Remezan û vê germê neşê biçite roj evê bila ev rike bêjtê nîveka sifra min bila bo vê hindê bîte yani bibîte bibîte heyva kiryarê bibîte heyva êgirtinê bila bibîte heyva ya rehmê bibîte heyva ya musalihê heyva heyva yani mirov muhawelê biketin ev xêzan û aile û kesayet jêdîrêk mirov nêzîka êk biketin belê. Zor zor spas bû te mamosta û zor berêz Mala Ehmed Rêkanî zor zor spas bû cenabê te ku tu hevrûke pişikdar bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştirî vê çendê em gehiştine dîmohêka xeleka hevrûke ya bernameyê heweya rojane yê Fara Badînan hîviya min ew em şevin piçek xizmeta heweyên berêz bikeyn. Ta hemû hîn û xelekek gadiya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin bi xatira we.